Jak malapdan umarubos luluwag si kalaeng linaon to'y panunod ko. Nagawa minakboy buyaen nukas tanga hinag-ag may-maysa mariknag di iliw kuken ka uwen mi ako kasano di manglipan imbati na iti pagtarikman aniya ka di basol nga na aramidan ta siya kontay inkalinipan kasano ka di iti manglipan adun alwa imarobos to'y mata Veneso ronapi ako isoro na amang lipan Sipo di madayo kadenak jak malapdan umarubos luluwag si kalaeng linaon to'y panunod ko. Ladaw minakboy buyaen nukas tanga inag-ag may-maysa mariknag di iliw kuken ka uwen bi ako kasano di manglipan imbati na iti pagtarikman aniya ka di basol nga na aramidan ta siya kontay inkalinipan kasano ka di iti manglipan adun alwa imarobos to'y mata Veneso ronapi ako isoro na amang lipan uwen mi ako kasano di manglipan imbati na iti pagtarikman aniya ka di basol nga na aramidan ta siya kontay inkalinipan
ako kasano di manglipat imbadi na iti apagdarigma. Among masigaw nagtaudan, ririti nagbaetan, among madyak tumarami, ipapabasong mo kanya. Asyot di pabasule tapod mo alim mamis kameten aduti na malbaliwan uraen niya si de kuta den na amang sugat riknang ken riknang nagriyo tadakkel abito panangipapangko makulkulaapan lat ilem tuy puso kaput nalaus apanagayat ko endam sa amang sugat rignam ken rignam amang sugat rignam ken rignam amang sugat rignam ken rignam amang sugat rignam ken rignam
Dagidiin palang amo nga ulbin ken bahi ket inawa barukong ko gasmay sa apuris narigang itimpang lipang sa empty naglabas dagidi panaging bubulse aginda nain ka ng lipang jak man lang maiwaksi ladingit titulik na ay nagriga iniyak-iyak nga may maysa nagulit ka naranggas kinaulpit ka manang nalilaw manang hirurupen ken manang ikulbo piniten ka nga iwaksi iti lagi ko dati ka may kari iti pamadek ko ngarik maysa ay nagriga itiyak-iyak nga may maysa di nagsinaan lagi di naglabas kalman alubong pa napnuan raksa kung nagnudi agpatingga ngem nakandayang panagin kukuna dagita ikikita lunagin latirig na amang FM nagpaydo maaseg ka padyan nag-adi ka ulos linipan
siya